Pemerintah Kota Banjarmasin diminta tegas dalam menegakkan peraturan daerah minuman beralkohol, lantaran peredaran minuman beralkohol atau miras ini kayanya kada terkontrol. Bahkan peredaran miras nang secara ilegal ini sudah merambah ke warung pedagang kaki lima, kafe, sampai kedai. Dan pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Pemerintah Kota Banjarmasin diminta tegas dalam penegakan peraturan daerah minuman beralkohol, lantaran peredaran minuman beralkohol atau miras ini kayaknya kada terkontrol. Bahkan peredaran miras nang secara ilegal ini sudah merambah warung pedagang kaki lima, kafe, sampai kedai. Padahal nang jelas memiliki izin resmi untuk mengedarkan miras tersebut hanyalah toko Pulau Baru. Apalagi Banjarmasin sudah memiliki perda peraturan peredaran miras, sehingga Satpol PP sebagai penegak perda bisa melakukan eksekusi pada warga nang menjual minuman keras secara ilegal. Akibat adanya pelonggaran pengawasan, penertiban, wan keseriusan pemerintah membuat penjualan miras marak di Kota Seribu Sungai ini. Demikian dipadahakan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Matnor Ali F, wayah ditakuni Prima TV, jelang tengah hari Senin, 7 Juni 2021. Nah, sebenarnya dengan adanya peraturan pengaturan miras itu sudah berlaku untuk bisa ditertibkan. Nah, artinya kalau memang ada kios-kios ataupun tempat-tempat yang melakukan peredaran miras itu bertentangan dengan perda itu, berarti ada pengawasan atau penegakan perda tentang pengaturan yang tidak maksimal. Nah, oleh karena itu saya minta dengan pemerintah kota, saya juga akan kasih tahu dengan Komisi 1 yang membidangi permasalahan perda ini, juga semestinya dari pihak penegak hukum, penegak perda itu, ada penegak perda itu adalah termasuk Satpol PP, ya. Artinya mereka itu yang gencar, ya, sesuai dengan perda yang sudah ditetapkan menjadi perda itu, kalau memang ada yang orang yang melakukan penjualan di luar perda itu tindak, saya rasa. Politisi Partai Golkar ini menegaskan, penegakan perda ini nang dilakukan Satpol PP sangatlah kurang. Semestinya walaupun kada melihat secara langsung, tapi sudah mendapatkan informasi sudah bisa melakukan eksekusi atau razia untuk ditertibkan sesuai dengan aturan. Walaupun mereka ada punya izin, misalnya izin bisa menjual. Nah, itu juga harus bisa mensinkronisasikan dengan peraturan dan kearifan lokal kita sepanjang daerah kita tidak memperbolehkan, saya rasa seperti itu. Nah, ini saya rasa dengan ketegasan pemerintah kota lah. Ya, walaupun dia mereka mempunyai izin, izin misalnya ke pusat misalnya seperti itu. Dari Satpol PP kan bisa juga memeriksa apakah benar dia punya izin. Hanya cuman alibi saja, belum tentu kan. Nah, semestinya kan harus diraziai dulu, diperiksa dulu izinnya seperti apa. Masa kalau di pusat itu bisa memberikan izin dengan kios-kios warung yang kecil-kecil kayak gitu kan? Biasanya kan dari pusat itu yang misalnya Pulau Baru misalnya kan. Nah, itu ya harus mereka dari pusat. Skala besar. Nah, dan dengan jumlah yang besar, kalau hanya cuman kios-kios, masa dari kios itu dapat? Di mana dia izin domisili, dia harus persetujuan pemerintah kota juga kan untuk mendirikan kios, untuk daftar usaha segala macam. Nah, inilah maksud saya, artinya si pemerintah kota juga harus. Matnor Ali F meminta kepada pemerintah kota untuk menegakkan wan menerapkan peraturan daerah peredaran miras nang dibahas secara bersama-sama tersebut.